maksudmu engkau mendekatku. Aku ingin bercinta tanpa harus bicara. Tunggu, tunggu dulu, jangan buru-buru. Karena belum waktunya untuk bermain asmara. Nanti saja. Jangan kau buang waktuku sia-sia. Kasih, aku rela, karena aku belum bisa bertandang, apalagi harus duduk dua berpacaran. Aku masih takut. Takut apa? Aku masih malu. Sama siapa? Pada sang rembulan, pada bintang-bintang di atas sana. Jangan kau buang waktu sia-sia. Aku rela, kekasih. Sia-sia. Aku takut seperti buah mangga, hambar rasa, tapi asam rasanya. Aku takut wajahku cepat tua karena dikarbit cinta. Tunggu saja, tunggu tanggal mainnya. Kalau memang mau sabar ya mas ya. Untuk apa buru-buru bercinta? Semuanya untuk apa? Untuk apa? Untuk apa ya? Untuk apa? Untuk cinta kali. Jangan kau buang waktuku sia-sia. Aku rela, karena aku belum bisa berdandan, apalagi harus duduk dua berpacaran. Aku masih takut. Takut apa? Aku masih malu. Sama siapa? Pada sang bulan, pada bintang-bintang di atas sana. Jangan kau buang waktuku sia-sia. Aku rela, kekasih. Aku takut seperti buah mangga, lupa makan, tapi asam rasanya. Aku takut wajahku cepat tua karena dikarbit cinta. Tunggu saja, tunggu tanggal mainnya. Kalau memang mau sabar ya mas ya. Untuk apa buru-buru bercinta? Semuanya untuk apa? Untuk apa? Iya, oke, takut. Iya, weh, demikian tadi persembahan lagu-lagu bersama dengan Maestro Musik Elektron. Dan kami ucapkan selamat datang kepada seluruh tamu undangan. Ya, mohon dimengerti di. Iya. Nasaba maroa-roa wita acarae. Iya, oke, Om. Ya, sebelum kami tampilkan kembali satu persatu artis kami yang cantik-cantik, kembali akan saya mencoba, iya, akan mencoba membawakan lagu Bugis, iya, judulnya Nalao Pasalai, yang mana lagu ini dipopulerkan oleh alena beliau sendiri. Ada Om Uri, Maestro, dengan Nalao Pasalai. Ternyata judulnya Nala Sitau Gare. Nambil lagi orang. Ya, ini merupakan lagu pertama saya ketika memasuki belantika musik Indonesia. Nala Sitau dengan iringan maestro musik. Ya. Asik. Sini adek, jangan nangis. Engka siwewa siseng nala sitauwe, engka siro upoji melo sibotting. Tennia peddi cedde-cedde ubolaiye, nulle toto ku kapang macilaka. Ko witai kapakku melo pada Indiae, magi pale na degaga pojika. Engka siwewa siseng nala sitauwe, engka siro upoji melo sibotting. Iya, nala sitauwe. Ayo di sini digoyang, adek. Hei. Digoyang. Asik. Ha. Bali bolae botting nasaraka, kere semma boloe natujuka. Botting si anggotae nasaraka, uppanna tosi pale kasi iya. Magaretta matoro aseng aleku, magi pale kasi na degaga madeppe-deppe rika. Mewaka kenalan. Kenalan dulu. Kenalan dulu, siapa namanya? Engka siwewa siseng nala sitauwe, engka siro upoji melo sibotting. Iya, awas kepala, Om. Iya, goyang di sini, adek. Iya, kenalan. Sekali lagi dulu, Dek. Mana tadi, Dek? Ibu. Engka siwewa siseng nala sitawe. Engka siro upoji melo sibotting. Alah, kasina. Makkuaniro. Iya. Oke, demikian tadi lagu ya, lagu Nala Sitawe. Jadi bagi yang jomblo, sediai maki nala ki tawe matu, nabitta ki tawe. Ya, dan informasi dari keluarga besar mempelai untuk diharapkan bersiap-siap yang melo lao mappenre botting. Iya. Pada sedia naki tettagaki pada anggota biasa. Natettangi kasina oto de nana jokka. Jadi makasih kapang ko pada sadia ni, tapakanjaki mani wajajutta, ballota aga mai, gincutta, lipstikta, iya, taro macalla. Oke, masih bersama dengan kami Maestro Musik Elektron yang tentunya memberikan hiburan-hiburan yang luar biasa bagi Anda pada kesempatan hari ini. Iya. Oke, satu tembang Bugis Abadi yang mana lagu ini merupakan lagu album yang ketujuh saya, ciptaan Bang Haji Mustafa Bande, judulnya Moncinna Pariama. Iya, kembali informasikan untuk keluarga besar mempelai, siap-siap ki untuk berangkat mapparola. Mappenre botting. Iya, nasaba melo dijokka tawe. Jangan sampai ketinggalan. Aga muillau anri, upasadiangekki, aga mucinnai, uwareakki. Magina de monri mupasalai, mupaterima renni atikku kasi anri. Sukku tongeng batekku mappoji ri alemu, lennye tongenniro passengeremmu. Ettana ipiara sipojingetta, lemmukna ro nyawamu namugiling macecca. Iya, kepada keluarga besar mempelai kami ucapkan selamat, selamat kini. Iya, hati-hati ki di jalan. Magiro kasi monrinna pariama.